Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sirimpang Sriwer. Kita tentang rame. Siapa di luar? Hubungan calon besan baru pada sampai. Gua kirain mau demo rame banget. Iya. Eh bang, kalau ambil pengilisan cuci selampai kue baru taruh ditampar. Maksud lo? Kalau emang rombongan pengen udah pada sampai, dari tadi tunggu-tunggu nih yang mau tanyain lu nih. Jelek-jelek banget ada maksud apa? Coy, kita ditanya ada maksud apa? Oh, mau tahu ya? Iya, bang, kalau kue bolu taruh ditampar dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya seksi ini ada maksud apa? Emang kalian lihat saya lagi ngiringin pengantin lelaki? Iya. Eh bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topeng buat ngelapin. Maksudnya? Maksudnya kalau ingin pengantin laki, pengantin perempuan yang bocor. Mana dia? Ada di dalam. Jangan khawatir. Ada. Ada. Beres. Hari ini Bapak Ibu Perempuan yang kotor itu siapa? Mikir saya bersama rombongan mau pada masuk. Dulu bang. Bang, ini kampung Menceng. Ini daerah Manyar. Di kampung 55 ya? Iya. Di kampung sini agama kita sini budaya kita urus. Nah, Kalau abang mau masuk itu ada syaratnya. oh jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang beli kelapa tahun baru yang bawa layar ke tengah lautan. Syaratnya abang sebutin, insya Allah saya bayar. Waduh. Lempar, lempar, udah lempar. Eh bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Maksudnya? Iya bang, serombongan mau masuk, hadapin dulu palang dada. Ada palang dadanya. Ada. Mana dia? Bang kalau pepes peda enak rasanya udah gua bawain saya simpulnya. Biar kata kemarin ada palang dadanya, gue juga udah bawa tukang pukulnya. Gue pengen lihat. Ya, tukang pukul. Tukang pukul apa tukang pikul lo? Ayo, gua. Bang! Mana ini rumah makan Sulaiman? Ah, Lu mau nanya Bapak Sulaiman? Betul. Ya terus Salah, salah. Oh, agak salah. Benar. Bener. Ayo udah masuk. Belum ini anak perempuannya. Lu dari mana mau kemana lo? Nanya Bapak Wale, Sulaiman. anak kendalalur. Kalau lu tahu. Apaan lu anak alur? Enggak alur, kendalalur kan. Mana ini rumah makan Sulaiman? Udah bener. Anaknya, namanya, apa namanya? Ini kan namanya. Tanya yang benar, tanya. Gua nemu tahu makan. Udah makan. Laper lu, gua tahu lu. Makan. Cabe, Ah, cabe, yo. cabe apanya cabe? Ah, Tuh, tuh, tuh. ah. Ayo, ayo, ayo. Bang Sulaiman jadi kasih air yang begini mah. Wow, Bang, boleh saya mau masuk, Bang? Oh, kalau masuk soal gampang. Betul. Ah, Ah. yang setiap wilayah pasti ada Oh, ini jago-jagoannya. jago-jagonya. Ah. Mau tahu nih, Kijai. Anak lalur. Ini gua kata juga apa kalau mancing kepiting jangan di depan lubang. Tuh aturan nyamping kepiting bibir lu ya. Nah, kejepit tuh lu. Anak nggak ngomong-ngomong. Ah, Hei, ah. di sono gardu, di sini gardu, Iya. pukul kentong kayu cermek. Pijai lu dibilang jago nih, gua juga dibilang Oh, jago. lu jago. Hari ini diadu biar ditonton yang Betul. Bang, apa rame-rame, Bang? Udah gua sampein dulu, biar bersih. Gua sampein dulu. Aku. Ya, dilarang. Lalu malah aku. Kaki aku tumben pakai sendal. Bang, udah mundur, Bang. Mundur jauh-jauh, Bang. Pantun apa undur-undur? Ah, Pantun. mundur-mundur jangan maju. Ngomong yang benar. Eh, lo sama dia teman. Kalau nabok jangan begini, jangan begitu begini. Ya, kalau apa gua? Gua nggak ngerti gua. Aneh. Ah. Hei, Cek. masuk. Ayo. Wah, wah. apaan? Ayo, bensin gua habis. Bensin lu habis. Iya, gua dari merah-merahan. Merah-merahan. Bensin gua habis. Apaan batu lu merah jatuh? Bensin gua EA. Oh, bensin habis. Ayo, ayo. Ini Romano tengahnya apa? Kemarin gua lihat di kebun 200 lagi ngegali kuburan nih anaknya. Sudah gua tahun lalu. Lu lihat nih. Kita cublekin dia nih, Bang. Sunul. Usaha nih, Bang. Salahin Sani. Ya ini jadi sono. Potong nih. Potong. Habis lah gua. Wah, EA lu mau main tolong. Aku jagoan. Mana jagoan lu lagi? Rasain, Pak. Mundur, juragan gua mau masuk. Oh, nggak bisa segampang itu lo mau maju. Ah, lu mah, Jadi lu belum ngasih? lu bilang gua mundur. Ya. Lu bisa ngejatuhin gua, silakan lu masuk. Bus. Bus. Baru segitu aja lu tarik-tarik. Beresin, Cing. Wah. Oh, lu masuk, anak muda masuk. Iya. Oh, hati-hati rambutnya putih. Iya, hati dua-duanya. Gua kata juga jangan suka ngangon kambing, rambut pakai. Oh, ya udah. Abang lagi salahnya. Eh, Dawet, berapa banyak si daun bambu, sisik belik berkawan. Berapa banyak lo punya lagu? Eh, biar mata mendelik, bakal gua lawan. Oh, ya, yang mata mendelik gua lawan. Ya. Kalau gua di sini kamu ya, iya. Abang besar jago, nih jaga. Tadi kunci motor taruh di mana? Tolong udah bayar itu mah. Kunci motor ntar pulang kita bagaimana? Lah, lu nggak usah bodoh, bisa dong masih ketem. Gimana sih? Bang, hoi, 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 Bang, saya telurnya, Bang. Telurnya saya. Tuh, tuh, tuh. Waduh, waduh, waduh. Kasih majikan gua masuk, lu mau persalinan. Oh, sembarang persalinan. Lu mau lahiran? Bang, salah. Salah. Bang, salah. Duduk di persalinan. Pengengkekan, engkekan, pengengkekan. Kalau duduk di Pertamina. Pertamina. Jauh amat. Pertamina bensin. Pelaminan, pelaminan. Pelaminan. Iya. Kasih bagian gua masuk. Ayo, ayo. Mana lagi dakwanya? Baik, taruh lu masih ada gua. Wah, itu si Kosin. Kosin. Hai, Kosin. Lawan ada. Lawan. Tenang, ayo, pusing. Lawan. Gua main belak pintu. Apa? Ini barang lagi bukan maling motor. Depan. Taruh gantian. Hei, apa? Cengir. Siapa ini? Ini tukang ojek pasar 55. Balik. Mbak, nyengir aja, Mbak. Tenang, Mbak. Lagi si dadak nih. Udah. Bang, boleh gua masuk. Pusing, mau digerebek begitu. Ngap amat, ngap. Ayo. Ah, Boleh gua masuk. tar dulu. Ah, kalau belum pada babak telur, baru satu yang babak telur. Itu mah gua ikhlasin. Satu yang babak telur. Ya. Jadi kalau ada babak telur gua boleh masuk. Oh iya. Weh. Kaki lu mana? Satu lagi, tolol. Tadi ada di mari ini. Ada di sini tadi. Kaki lu mana? Kaki lu. Itu kaki orang. Dari mana? Lu dikira sama lu. Tolol dia mah. Pakai pegang aja. Hei, Boleh gua masuk. tar dulu. Kalau belum saweran belum dapat sejuta, gua kagak bakalan kalah. Betul. Juta. Iya. Cuma ukurannya penonton kering Dengan begitu nih. Pengantin gue cakep. Mana pengajarnya? Eh, Jangan. Tuker tambah, kagak mau saya mah kalau tuker tambah. Iya, lawan don. Terusin Bang Bule. Main palang pit. Wes, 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 wes. Terus apa? Lu megang golok, lu ada pesan terakhir buat Dulu. Nah, kalau lu ngapa-ngapa bini lu buat gua aja. Tukeran ayo. Bisa tukeran. Montokan Gua bini aja, lu gua. juga. Ayo, lawan. Awas. Dulu ada tukerannya dah. Ayo. Awas, Bang. Tuh, dari Bang Bule tuh. Ayo. Wes, wes. Wes. Kenapa lawan? Kenapa kaki lu? Udah ngap. Udah ngap. Udah mendingan ngalah aja. Udah belum? Belum nyerah. Gua jagoan sembarangan lu. Masih ada golok gua satu lagi. Tuang, tuang. Gua kata juga apa ini aki-aki pada sangar-sangar biar tua-tua juga. Ini asli. Nah kalau ini Ambut. Lo kalau ini mah asli. Ini asli. Ini asli. Lalu Jakarta udah kelipik. Iya, udah. Bang, bagaimana bang? Ayo bang, saya akuin jago-jago abang, jago-jago pilih tanding. Ya bang. Bang ambil naik kalah. Jago putaran dikelapain. Bang, es lombongan jelas kalah. Pengantin kita nikahin. Wes. Baru dulu. Sebelum pengantin ini kain, ini ada pesan nasihat buat pengantin. Ayo udah bacain. Emang kalau beli kain saya tadi warna hitam belah dua simpen dalam peti. Apa maksudnya? Kalau jadi pengantin jangan suruh pada berantem. Napas gua habis. Napas gua habis. Bang, kalau besok hari Senin, besok udah pasti hari Selasa. Besok Senin ini hari Selasa. Ini nggak ada lagi emang. Apa pada lagi gua semua? Lah kan itu gua yang pantung, kenapa lu yang megang dulu? Ayo, lu aja. Oh, lo. Ini bagian lu aja dah. Kalau besok hari Senin, besok udah pasti hari Selasa. Ini hari jadi pengantin, besok malam baru berasa. Besok malam baru berasa. Iya. Bang main petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya bersalah banyak salah, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Sama-sama, Bang. Sama, Bang. Kita mesti saling memaafkan. Memang kalau begitu. Bang, kepejatan jalanin malam bawa kawalan itu pemimpin. Nah, maksudnya? Rombongan pengantin saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan saya ucapkan. Ayo.